Стигала хьалавала-м хала дацара. Хьалаваьлча цигахь саца дукха хала. ТӀемашна а тӀемаш ма оьшу цигахь. Шен тӀемашка хьаьжжина вала везара-кх хьала а. Лакха мел айло а, чувоьжча чӀогӀа лаза ма во. Ша воцург оьхьуш верг цкъа мацца а гучу ма волу. Адамийн сутараллин доза къасто баханарш цӀа берзаза бу. Кеста цӀа боьрзур бу аьлла, цхьа а дегайовхо луш дац цаьргара кхаьчна долу кехат. Цу кехат тӀехь цара дийцарехь, массара аьлча санна, ахча шайъа ду олуш, массарна аьлча санна, ахча а дезаш, дӀахаьттинчо шена шайъа ца деза а олуш долу хӀара харц дуьне, наха сел чӀогӀа къийсар къайле а теллина шаьш. Адамийн сутаралла Ӏабо кху дуьнен чохь рицкъ тоьар долуш ца хиларна тӀе а даьхкина шаьш. Амма адамийн сутараллин доза цкъачунна билгалдалаза ду шайна, билгалдер ду аьлла меттиг а яц. Кегий долуш олуш цхьа хӀума дара-кх: ца кхетахь, пенах кхета. Со пенах кхетар вара, кху дуьнен чу цхьа а воьлуш веана олуш сайна хезна делхьара. ЦӀераш йогӀур яц ас, цхьана буса леррина охьа а хиъна, жӀаьлешка кехат яздинарш а бу вайна юкъахь. Буьйсанна кхоьлу шу, жӀаьлеш, муха дохку шу, ларадой. Шу жӀаьлел къуьйсуш бершна дика ларош бу. Шух дерг ца хаьа суна. Караеана даьӀахк хӀума а, доьша а къовсий, жӀаьло жӀаьла дуьсуш меттигаш нислой шуна юкъахь. Нислахь, шуна билла-м цхьа а бехк бац, шу-м жӀаьлеш ду. Нагахь санна иштта меттиг шайна юкъахь ца нислахь, шайл даккхий а жӀаьлеш дуй шуна дӀахаийта лаьара суна. Эрна дац хӀинца адамаш набаран тийначу кху буса цхьанхьара геннара хьахезаш долу шу летар, цхьаболчу нехан къамелал а суна хазахетар. Бехк ма биллахь ас иштта хаттарна, хьо хьераваьлла-м вац. Муха хера хьуна со самаваьллий? Наха хьераваьлла ву мел олуш верг самаваьлла-м карийна суна. Хьеравалар самавалар ма ду, самаваьлча бен вер вуй хьера. Нахана хьераваьлла ву аьлла хеташ верг ма вац хьо дукха вахарг. Хьераваьлла, и нехан хетар ма ду. Нехан хетар, и бустам ма бац, хьераваьлла верг, хьераваьлла воцург къастош. Нахана мел хеташ дерг бакъделхьара, тӀаккха хир вара хьуна со хьераваьлла. ДӀавала, дӀа, хьо-м мегарг а ца хилла. Хьо-м ледара хила аьтто боцуш Ӏаш хилла. Вел ма вала хьо, элира олучо. Адам бос боцчу адамах сел Ӏехаваллал юьхь-сибат, и деган сурт дуй ца хууш вара хьо. Терзи хӀун бала бу моьтту хьуна, шена тӀехь хӀуъа а оьзча а? Терзо шена тӀейиллинарг узу-кх. Терзи хӀун бехк бу? ДӀавала, хьо кхераме ву. Терза чӀогӀа нийса гойтуш ду хьан. И терза хьайн бале ма далахьара хьуна. ДӀавала, хьоьга ладогӀа а ца лаьа суна. Хьан къамелан теш хӀотта а ца лаьа суна. Дика хӀума дукха ца хуьлу, дукха хӀума дика а ца хуьлу. Нахана моьттар ду. Нахана цхьаъ моьттар ду боху. Нахана цхьаъ моьттина а ца Ӏаш, шиъ а, кхоъ а, диъ а моьттар ду боху. Ца моьттуш Ӏийр болуш бац хьуна нах. Хьайна безам хетачул хьалхалерчу куьцехь бедарш а йоьхна, хьо араваьлча, нахана хьо къе ву, хьан таро яц моьттар ду боху. Хьо сайх муха кхетар хӀума ца хаьа суна, амма хьо сайх муха кхетча а, хьуна билла сайн цхьа а бехк ца хилар тидаме а эцна боху ас, деккъа и нахана моьттарг. Тергал ца дан Ӏамош, хьуьжарш-м яра яхкаеш. ХӀора кӀоштахь, гӀалахь, юьртахь яхкина а ца Ӏаш, хӀора куьпахь. И хьуьжарш яхка хӀинца а дага ца деана долу адамаш кхин башха баккхийчу кхиамашка кхаьчна аьлла а ца хета суна. Суна иштта моьтту. Сайн моттарна хӀун де ас тӀаккха? Базар а хьой, дохке ас и, хьалуччух дӀа а луш? Я кхин охьа ца волу хьо аьлла, мах къовсуш тӀевеанчуьнга охьа-м тешна а ца волура со. Собар де, хьуна мела нах дезара бохуш. Ас дӀаделларг тешна лур дацара аша. Дуьненан дахарехь зеделларг дистхилира. Нах кхерош лелларг кхеравелла хьайна вайча, кхералур вара хьо. Нах белхош лелларг воьлхуш хьайна вайча, воьлхар вара хьо. Нехан некъаш хедош леллачун некъ хедаш хьайна дайча, боларна ког астагӀа эккхар бара хьан. ДӀа мел боху ког хьалха баьккхинчун бекхам бу, я тӀаьхьа тӀебоккхун болчун бекхаман бу. Хьо дӀа ма-хиллара хьоьца хьаъ хир ду-кх Делан Ӏалам, Делан халкъ. Иштта ду-кх Дала дӀахӀоттийна шен нийсонан низам. И низам цхьаьнгге а дохаделла а дац хьуна, я дӀадаккхаделла а дац хьуна. Бекхам боцуш хӀун дисна, я хӀун дуьсу, я хӀун дуьсур ду аьлла, дистхилира-кх и, хенан йохалла, дуьненан дахарехь зеделларг. Сайна сагатделла-кх сан чӀогӀа. Со волчу вигахь со? Ва хьо цӀахь ма вац? ХӀан, диц ма деллера суна. Сан мостагӀа, суна тӀехь ницкъ тоьллехь а, лаам тоьлур бац хьан. Ӏуьллуш деши дакъа кара йича лаьттахь, хьан ца эццал маьрша волу со кху хьеттахь. Декарца вовшех тера догӀуш долчу нохчийн кхаа дашца дийци ас хьуна хӀара дерриг а. ТӀадам, адам, кадам. Цкъа хьалха олуш хаза дацахь а ала, кхидӀа хьайна луург эр ду ахь. Ахь и цкъа хьалха даличхьана дисинчун некъ маьрша бу хьуна. Эвхьазчу къамелан беш эхь оьздангаллин чам бу и тхан. Хьо кхетар вац, я хьан гӀуллакх дац кхета, оха диннарг дичхьана ваьлла хьо. Ша динарш дийца эхь ца хетачунна, ша ца динарш дийца а хетар дац хьуна эхь. Суна хаам хаьара, сайн тховса аьтту хир боций. Араволуш и тхайн лулахо ма кхеттера сох, чӀогӀа бӀаьрг дика боцуш ю и. Хир бу дера, кху нахана юкъахь бӀаьрг баха ахьа, бӀаьрг, лерг, церг а хир ю. Шен даге хьаьжжина хуьлу аьтту бохург бакъ ца хиллера, элира аьтту ца хиллачо. Дера вац шен дагах шек. Нахана газа езар-кх, букъ тӀе къинош а доьттина дӀахеца. Хьо дага ма ца вогӀу суна, дагавайтахьа, вицвелла хьуна. Со ма вац хьуна вицвелларг. Хьуна вицвелларг хьо ву, селхана хилла волу хьо. Цхьаъ цӀена дац кхузахь. МостагӀа машаре ваьлла. И аьллачунна мел дика хууш хилла, хӀума дикка, цӀацкъа ши бӀаьрг дӀа а къевлина хьажа везий. Хьан дега бӀаьргашна гуччул бен гур ма дац, хьан коьрта бӀаьргашна а. Бехк ма биллахь, ваша, маса даьлла эр дацара ахь аьлла ас шега хаьттича, эр дацара, хӀун бен ду маса даьлча а аьлла, дӀаса а хьаьжна, цхьанхьа дӀахьедира и. ДегӀан векъна а волуш дӀакхоьссича а, цхьа 45 шо хан хир йолуш стаг вара. Айса цуьнга хӀун ала деза а, цунна хӀун аьлла бехк буьллур бу а ца хиъна, кхидӀа со а волавелира. Амма ша и алале, и сахьтана тӀе хӀунда хьаьжира-м ца хаьа суна. Хьалха маршонах дахар дӀалуш хиллехь а, хӀинца дахарах маршо дӀало. Керла латта даьлла воллу ша аьлла ваханчу шен кӀентан кӀанта дуьненна бала боьллур буй хиъна хиллехь, Колумбин ден-нана Ӏад Ӏийна хир яра аьлла а хета суна, Колумбин ден-дега а ца йоьдуш. Адам хазачу хьолехь кхоьллина ду ша бохучу Дала шена делла долу адамийн юьхь-сибат хуьйцуш ду адам. Адам Делаца хаза кхоллар къовса арадаьлла, Делаца говзалла къовса. Эрчо хазагарал йоккха хӀун цамгар кхетар ю бӀаьргех? ХӀокху дешнийн да хила мел атта дац хуур дац, хӀокху дешнийн да волчун бен. Делахь а, сайна хӀара дуьххьара кхечо яздина гинехь а, сайн лачкъийна ду ала-м луур дара суна. Дахар и валлалц мела безаш, къехь кад буй сайна хуу дела. Дахар и валлалц чохь яккха тоьхна хан йолу дела. Малх даим дӀабуш бу алар харц дац. Малх даим гӀоттуш бу алар харц дац. Амма цу шиннах цхьаъ харжа дезаш делахь, суна ала лаьа: малх даим гӀоттуш бу.